Vancungmi hna bantuk nan si lai ti kha vancungmi bantukin minung hi vawlei kan um lio kan um kho ti fiang. Kam Baibal ka rak kah lai. Matthai ngan 22 30 mithi cu nunter ṭhan an si tikah vancungmi bantuk an si lai i an thi in an i ṭhi in an um ti lai lo ti kha vancungmi vancungmi hna ai ṭhi a ummi an si lo. Nu le pa an um lo ti fiang te fa an nei lo ti fiang. Cucaah kan thih hnu ah hin a fiangmi cu vancungmi bantukin i ṭhi tu um ti lai lo vancung ah. Aho nih chimmi? Jesuh nih chimmi. Vancungmi bantukin kan i ṭhi kan i um ti lai lo. Luk a ngan pakul a hme 36 annih cu thihnak in thawhter ṭhanmi an si cang caah Pathian fa an si. Vancungmi bantuk an si i an thi kho ti lai lo. Vancung kan kai tikah hin a thi kho lomi kan si vancungmi bantukin. Vancungmi an thi kho lo, nang le kei zong a thi kho lomi kan si ti fiang. Lamkaltu a ngan paruk a hme hlei nga khawngsil chung i a ṭhumi vialte hna nih khan Steven cu dengteo in an zoh i a hmai cu vancungmi hmai bantukin a si kha an hmuh ti. Kha vancungmi bantukin kan hmai hi a ceu kho hi vawlei ah hin. Hmai ceu ti kha khatalei kap i kan chim ahcun upatnak an kan pek, an kan ṭihzah ti khawh te mah kha chim duhmi Baibal nih chim duhmi a hmai a ceu ti cu mi hmai an hmai ceu khawhnak ding ah zei bantuk a chim duhmi upatmi na si kho ve vancung min tuk bantukin mi a bawm khomi na si ve mi thluachuah a pe kho mi na si ve vancungmi bantuk si cu cu bantuk cu chim duhmi si ko. Matthai nga hlei sarih he pahnih a hmai cu ni bang in a ceu, a hnipuan cu ceu bantukin a rang. Ahodah si Jesuh? Tlang cung i Moses le Isaiah an rak tonnak khan Jesuh puan cu an ceu ti vancungmi bantukin kha. Cucaah na thil hruk, na lu na chuahnak ah mi nih an zoh tikah tette a ceumi na si kho ve vancungmi bantukin ti. Exodus dang 34 a hme 30 an zeidah kan hmu? Moses ni 40 rawl ui rak ṭum ah khan a hmai cu a ceu i an neih ngam lo ti. Kha. Vancungmi bantukin Moses hi ṭihzahmi, zoh ngam lomi, upatmi a si ti kha fiang. Cucu zei dah i lawh? Khrihfabu na chuah lunak ah, miphun sin na lu na chuahnak ah, miphun dang sin na lu chuahnak ah, aw anih cu tiah ṭihzahmi na si khawhnak cu vancungmi bantuk in si khawh ve na si hi. Na ceu kho ve, na hnipuan an rang kho ve, vancungmi bak hin equal kan si ve. Matthai ngan 28 a hme pahnih pathum a mui cu thlau bantuk a si, a hnipuan cu hawhra bantuk in an rang. Jesuh thlanlung a thawntu kha a ceu i a rang i mimthlau bantuk in an ceu ti. Kha cu vancungmi hi zei bantuk dah an lawh ti zan rak langh te khan an ceu. Hawhra bantuk a rangmi an si i vancungmi bantuk in Steven zong kha um ve, vancungmi bantuk in Jesuh zong kha um ve, vancungmi bantuk in Moses kha ceu ve. Cucaah nang le kei zong vancungmi bantuk a ceu kho kan si ve. Kan lu kan chuahnak ah. Upatmi anih cu timi ṭihzahmi te kan si kho ve. Ti khatalei chim cu kan rianṭuan ah board pakhat zong kan si kho ve. Business pakhat a nei khomi kan si kho ve. Kha hele khan Thiang Thlarau nih kei a ka cawnpiakmi te okay dang kal lai. A donghnak. Ek a ngan pariat 26 in 39 karlak hi kan donghnak a kan bawmtu siselaw zeitindah Pathian hi vawlei ah a rak langh tikah zeitindah Pathian vawlei a rat tikah a vancungmi chungin a ra ti hi fiang. Ethiopia pa le Philip an i veinak khan pakhatnak ah hin Bawipa vancungmi nih Philip cu a thawh i ti. Pathian kha zeitindah Philip sinah a rak langh? Bawipa vancungmi na ra. A pahnihnak in Thiang Thlarau nih Philip cu a thawh i ti hoi. A pathumnak ah Bawipa Thlarau nih ti hoi. Kha. Cucaah a donghnak en ding i ka rak en duhmi cu Pathian i vawlei a rak ṭum tikah a minung pumpi kha a rat khawh lo caah vancungmi chungin a rak lang ti hi fiang. A tanglei kan rak zoh hna lai te. Pathian le a vancungmi hna rian an ṭuan ning. Pathian hi vawlei ah rian ka rak ṭuan la ti tikah Thiang Thlarau lawng si lo vancungmi chung a rak ra ti hi fiang. Efesa ngan pali a hme paruk kan zoh ahcun Pathian cu pakhat lawng a si i Amah cu mi vialte pa, zeizong vialte chungah rian a ṭuan i zeizong vialte chungah a ummi si ti. Let me repeat. Pathian cu pakhat lawng a si i zeizong vialte chungah a um ti. Kha cucaah Pathian cu zeizong vialte chung i ummi si caah tuni vancungmi kong kan chim i vancungmi chungah Pathian hi bia a rak chim i vancungmi hi biachim a duh tikah an chungah a thlarau no lo bia chim ti hi a fiang tuk zakhat ah zakhat kan zoh hmanh hna lai hi. Exodus a ngan pathum a hme pakhat in paruk. Mah hi Moses he an chuaknak. Pathian vancungmi kha meizik bantukin burbuk laifang ah khan a sinah a hung lang ti kha. Pathian kha Moses kha ka rak auh la ti tikah khoindah rat burbuk chungin vancungmi na rong ra lang. Biam van ruah lengmang, biam van ruah lengmang a tangah hin kei cu na pa i a Pathian, Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jacob Pathian kha ka si ti cu kha. Pakhatnak kha zeidah vancungmi in vancungmi chung kan hodah um kan Pathian a um ti fiang. Cucaah Pathian rak kan chawn kan ti tik hna te na van vancungmi chung in dawh a rat ti a rak kan chawnh ti fiang Moses in chawnhnak ah. Ka hin tunai i Moses le Pathian chawnhnak ka te ka Hong Kong dah Gideon chungah Gideon cu a lo ah ummi cu ahcun Pathian kha vancungmi in a rak ra ti kha an van i chawn i a tang cun Bawipa cu a sin lei ah khan aa mer i hi na ṭhawnnak he hin kal law ti kha vancungmi a tang in a hmang ti lo zeidah hman Bawipa cu a sin lei khan ai mer i ti cu kha cucaah Gideon a rak chawn tuk ah vancungmi sinah vancungmi chungah kan Pathian kha a rak um a thlarau an ti ka fiang. Genesis tang an 22 a hme pakuan 16 Abraham sinah langhnak kha. Minung pathum cu Abraham lo ah an ra i ei na tlunter hna te. Na nupi nih fa nei la ti an chim i a thaizing khan an kal i zeidah an hmuh a thaizing ah khan mi pathum hna kha Sodom le Gomorrah va hlat awkah an kal. Asinain vancungmi pakhat kha Bawipa sinah a tang ti. Vancungmi pathum ah khan pakhat sinah khan Bawipa cu um. Cucucu Abraham he bia ruahtu kha Bawipa cu a si. Pahnih kha Sodom le Gomorrah hlat awk an kal. De Bawipa he bia na ruah kha te Sodom le Gomorrah na hrawk la maw mi nung cu zan na hrawk lam ti mi ruah kha kha. Cucaah Pathian kha vawlei a rat tikah vancungmi chung in bia a rak chim ve ti kha zakhat ah zakhat a fiang. Genesis dang an 31 a hme le kan 13 Jacob sin an rak langhnak kha. Vancungmi nih a ka thawh i ti cu kha. Zan a mang i a rak chawntu kha vancungmi a hmuh te. Asintate an van i chawn i a tanglei van phak cu kei cu Bethel khua i na sin i a langmi Pathian kha ka si ti. Jacob nih a mang ah hodah hmuh vancungmi. An van i chawn lengmang i a hnu i a phichuak cu vancungmi khan Bawipa na Pathian Bethel i a rak an chawn i Bethel i thlat a nawih tete chiti rak an thuhmi ka si ti cu. Cucaah kan Pathian hi vancungmi chungin minung kha rak kan chawnh te. Ka han Jacob ṭhiamṭhiam tunai i ka si. Mang in chawnhnak a tang an and he said, I am the Lord, the God your father Abraham and the God of Isaac te Abraham Pathian, Isak Pathian ka si tiah mang ah vancung min in chawnhnak khan. Genesis tang an 18 a hme pakhat in 22 Abraham le Pathian in chawnhnak ka han a fiang bik. Sodom le Gomorrah an sual taktak maw ti rak that ding khan vancung pathum an ra kha khan pahnih cu an lan i pakhat cu Abraham sinah khan a tang. Cu mi hna kha an i thawh i Sodom lei ah cun an lan. Sihmanhsehlaw Bawipa cu Abraham sinah khan a tang ti kha. A va don hna khan mipa pathum kha vancungmi chawnh in chawn peng. Nain an van lanh tik pahnih a lan i pakhat a tangmi kha Bawipa cu Abraham sinah a tang ti cu. Kha cu tikah Pathian hi zeitin dah vawlei ah rat tikah a rak rang khawh ve? A thlarau in vancungmi hna sinah a rak lang ti hi fiang. Okay, ending ka rak tuah lai. Cucaah vancungmi hna sinah kan cawn khawhmi cu statement pariat. Thla kan cam tikah Pathian kha sizung ah kal fial loin, thla kan cam tikah Pathian kha thong in a kal fial loin, a vancungmi hna hi thong kutka on piaktu an si. A vancungmi hna hi kan Kawl ralkap kan tukpiak khotu an si. A vancungmi hi thong kan tlaknak phun kip kip kan phekahnak, kan zudinnak, kan kuakzuknak, biachia chia kan chimnak, kan thongtlaknak cio in a rak kan chuah khomi an si ti hi fiang. Cucaah Pathian cu lawmhnak biachim philh hlah sih. Fapa kan pekmi kongah lawmhnak biachim philh hlah u. Thiang Thlarau kan pekmi kongah lawmhnak biachim philh hlah u. Atu hi vancungmi vialte vawlei kan nun ah an kan vennak, an kan zohkhenhnak, lam an kan hruainak vialte caah nitin te vancungmi hna caah lawmhnak biachim philh hlah u. Kan i fiang tuk ko lai dah ka ti ti. Ka nazi a dih deng ca ka rak dih lai. Kan donghnak ah nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih kan chiahtakmi daihnak a thar in cung ṭhan ko seh. Thinlung din zia thiam lo dinnak hmu ṭhan u. Taksa dam lo in damnak hmu ṭhan u. Thlarau thazaang te ṭhawnnak hmu ṭhan u. Nifatin te nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia, a hmuh zia, tinco zia, a hman zia thiammi pumpak Khrihfabu ram le miphun si ko tiah Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Thinlung thar, thlarau thar nei duh nan nei ko. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian le ka khamhtu a si tiah zum ril zum ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen. Amen. Amen.